Imaynalla kashankichej yachakojkuna, kay takejta qankuna rejsinkichejchu? Le conocen a este artista? Qankuna takiyninta uyarinkichejchu? Ustedes escucharon alguna vez sus canciones? Mana jayk'aj uyarispaqa kunan pachita takiyninta uyarinayki tiyan. Y si nunca escuchaste sus canciones, es momento de que escuches, porque son muy hermosas sus canciones. Takiyninqa manchay k'achito. Jinaspapis payqa astawan qheshwa simipi takirikun. Ella canta bastante en el idioma quechua. Esto me lo compré hace años, chaymanta ñoqa kayta jallch'akuni. Ichapis qankunaqa kay plataformas nisqapi kayta uyariyta atinkichis. Unayqa ajina jamuj, antes venía de esta manera los CDs, ¿no? De esta manera, aquí está el CD y bueno, aquí las canciones que tiene. Ukhunpiqa ajina, en el interior viene de esta manera. Kaypi ajinata churanchis, kaypis ajina, ajina, ajina ukhunqa. Bueno, sus canciones, como les digo, son muy hermosas y tienen que escucharle. En este disco, casi todas las canciones que están acá me gusta muchísimo. Jinaspapis, sin embargo, antes también venía de este, ¿no? Unaypis ajina takiykuna jamuj, venía en este cassette. Kaypipis kay Luzmila Carpiojpata wayñus kashan, manchay k'achitu uyarinapaj, wakinkuna castilla simipi kashan, algunos están en castellano, wakinkunataj qheshwa simipi takisqa kashan. Ajina unay rantikuna kaj, ichapis kay qhepa wawakunaqa kaytaqa manaña riksinkuchu, probablemente que los las generaciones de ahora ya no conozcan esto, ¿no? Pero antes venía así, unayqa ajina jamuj takiykuna y también de esta manera. Qanri, ima takiykunatataj paymanta uyarinki chay comentarios nisqapi willarikamuy. Ichapis kay qhepapi tijrasaj takiyninta. Voy a empezar a traducir sus canciones y voy a compartir con todos ustedes. Y no se olviden que cualquier material que ustedes gusten, les puedo enviar a cualquier departamento. La semana que viene, o bueno, esta semana, sábado y domingo, voy a estar en Villazón. La semana que viene voy a estar en Cochabamba y también por el Trópico, por Santa Cruz y luego ya voy a estar también en los otros departamentos. Tinkunakama yachakojkuna.